Көңілімізді шаттыққа бөліп, жүрегімізге ерекше жылылық сыйлайтын мерекелердің бірі жаңа жыл мейрамы. Бұл мерекені жүрегімен тілегі бір аға буын өкілдері де тағатсыздана күтетіндер қатарында. Осыған орай әдемі кездесу ардагерлер кеңесінде ұйымдастырылып, оның барысына қала әкімі де арнайы шақырылды. Жылы лебізін жолдаған шаһар басшысы өңіріміздің қалыптасуына қосқан үлестеріне алғысын білдіріп, отбасыларына амандық, жаңа жыл тек жақсылық әкелсін деген игі тілектерін жеткізіп, ыстық ықыласымен мерекелік сыйлықтармен қуантты. Бұл күні қазыналы қариялар да құттықтаулар мен ізгі тілектерін жаудырып, өз тараптарынан шаһар басшысына естелік сыйлықтарын да табыс етті. Әдемі жүздесу жалғасында жаңа жылдың басты кейіпкерлері Аяз ата мен қарғызы келіп мерекесі әнін кіргізді. Аға буын өкілдерінің қатысуымен қызықты ойындар да ұйымдастырылды. Әсем әндер шырқалып, барша жиылған жұртшылыққа мерекелік көңіл күй сыйланды. Осылайша қаламыздың белсенді ардагерлері ақ дастархан басында бас қосып бір марқайып қалысты.